aya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Mbia mano sana umwanchi umurigeri abigita seni kia Ndizi TV no kwasemera kwani unanogendete gutwara uburigeri ubya imigita seni kiga nebiro binde ndengo kwaligania aso morobere bwense yo bonchirele ndeto manye nare yagendete gukorikana ase secte yo mwanchi umurigeri no metenga ebinto nebinge bigendete gonchirele anene chinga kichinyinge ni gotobere to gukwanira igoro yo buya bwebyombe asikonderi tkulere rombo atabageni ase studio au barabe bagutumanya na kikorwa sensemo yabo babiri bakubika namo na kibacha gitekerengera lekyo meroberi keri babekira asoko enekia nga ngosuka bale ubosi umonji muri yasanga na inchego chakabonega ogoika omoelio na bakwenda gutubwata sensemo chichi mitandao sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net iritere Kerubo Frida nalyo kweneke mna chibi channel yogi ya gwikira sole asenchira ya bene nere Nyanchama Abigail tengireli bageli gali ya bene kwaligania abageni ase studio batumanye na kibakuru kwa na ndinga ibakuru kuruga soro kongorwa busi karibu sana ya mono akela tuguchaka no yeranga na inchira bokomanyo mwancho murigerelia na kiyokoro kwa na ndinga yokurukorwa mbia mono Frida asa marieta ngoro ku Felicity Mukaya oyo bondieki seito ni gere bonjari asa kurunga Kerina Nyasagati karibu sana hawo totege gasoro kongorwa busi ningikelia gukora inje no munyabiasara asansemo ya daraja mbili asante sana karibu sana Vincent na ensemo yao nabo kumenya mwanchi muri na kikoro kwa mbia mono Frida ase libageri asa mureta ni ngoro kwa Delpat oibwari kande kuruse Italia ryangabi nyama wa supplication wadika village na tebrenga mbia mono asante sana karibu ase studio kurinde nto abete tokoro mwakolia echiro ya daraja mbili abeteke kokora obochori chi sector a chikabachi korendwa ase echiro ya daraja mbili na gati chi sector echo eyemo yabo nesensemeli yechiduka igoli tukulero ni mbwate ababwatani korwa ase sector yechiduka abakora toereranga igoro yechi sector echo emirimo yabo nere yeye nende kiringa kyabo nkirikeke asogwekirania oboncheria emeye chiro ya daraja mbili korende Vincent tiato chake naye otumanye na kyo chori bwa korekanete ngi kyagete mukabeka chi sector echo na ende emirimo yechi sector echo nere yeye mbiya mono Frida asiri swali elio obochori bwa korekanete umwaka bweche riwibere ne 22 aso mutenyo rengo yokianda ya litaraja mbili oyo ikumi by the way litaraja mbili nigo ya baganete ya litaraja mbili ya nenaire serikali ekarora ngambu ya erete oboteneni rwo cyane no mwana inji ekagera bakacha no morobeyo nga chi sector abanyabiasara banyara kwebekamo korenga ne chi sector cyabo nabo igo tokanyora nga na intu muna aba korchira sense mu yichiduka na intu igo twabeire sector ikera tubata makomu mbali ato migete tukanyanga twabeire sector autokonya kwa mangana ito ikaya tokakoro bachori ugo okay iga sense me no mukanyora sector yichiduka tokanyora sector yichiduka kaibor kurwa pero kinde sector yichiduka ngikeli basically yakokora sector yichiduka egente gitangani ngiye kurigerio okay no kubeka nabantu babo abantu bechitukamo abantu abechituka uwo bachaka kurigereria mboko nkiyo buri ababwate erinde banyo eserikali ama kumwari babwate bareria serikali ngamba bwata makongo bonobo erinde serikali yanyara kubakonya ekiaga na kom eserikali goja kumanyana mboko nki bura sector gete bono igo elekero twa ikira iga twamenya konyorana sector yechiduka nigikubeka namo ditangani kuroba chaka kwa stress chi problem bakata babwata okay
Ekero kuri sekti ye chiduka nimetenga ni bwa tabara ibabo akirekende nkaimo ku report gochine committee eri echiro ya daraja 2 gosine serikali ye county mbuya mama ase muna natia kobatebya sekta ye chituka neyemo ye sector 47 chiri daraja 2 igemine dinga ntubwate committee executive committee enene eyemo asitoko report which igo toko report ekero toko report which ase committee ya daraja 2 executive committee. Okay, asante yes sana na gukora manyaso gwagari na ni mwabere bana ase sector ye chiduka rekende challenges kichiri mwabere mokora bo mchire bagwetera ase sector ino muyama ase daraja 2 na ende muna tumanyite daraja 2 ni igere echire nene ase East Africa ase chituka ntobwata abantu mbali igo nane ngigo sabanga ase chitagikechi ngo jite ngo chindo tumeke Kiswahili ase ngicho goikera abantu bari bande be chiduka erinde bamanyenga ningi to goraki ningi to gokwana. Asante sana. Sasa hii sekta ya maduka ni sekta imesariwa kwa ajili ya kukuja pamoja na wenzetu watu wa maduka ili wakaweze kuangalia shida zao. Kwa hivyo katika huu muda wa mwaka moja tunaelekea mwaka mbili vile tuliingia kwa ofisi tumejaribu kuangalia kwa ukweli katika sekta ambazo siko na shida daraja 2 SOPS iko na shida mbalimbali, wanachama wake wanapitia shida mbalimbali, biashara yao iendelee. Tumejaribu vile tuwezavyo kufanya analysis kuona ni wapi tutaweza saidika. Kwa sasa ndio kwa sababu tumeona wakati huu tukuje pamoja. Kwa hii mwezi wa 8 tutaenda kuita wanachama wote tukuje pamoja ili tukaweze kuangalia hizi challenges zenye tunapitia. Ile shida yenye tunapitia, angalia shida kama sasa ya revenue. Unapata lesi zetu zinapanda ovyo ovyo, hatujui mahali tunaenda. Alafu kuna kitu unapata kwamba mambo ya biashara environment nayo sio nzuri kwetu. Kwa hivyo mambo ni mengi. Mambo ya kifedha pato ni tatizo. Kwa hivyo matatizo ni mengi. Kama wanachama wa daraja 2 SOPS tunapitia. Kwa hivyo tunataka vile tumeiangalia na ndio kwa sababu tunataka tukuje na watu wetu pamoja ili tukaweze kuangalia vile tunaweza ikabili hii shida yenye tunapitia. Yes sana tumetinga tobeto pole kwa sekta hiyo to sasa kiombe ya daraja 2 ngana nero roti gati. Neno yenye nimepakisha ni kwamba kati mwezi wa 8 watu wote ambao wako na maduka daraja 2 tukisema maduka kuna duka yenye tunawacha. Inamaanisha kwamba kama wewe ni mtu wa nguo, kama uko na duka bado hiyo ni duka. Kama wewe ni mtu wa East Africa bado hiyo ni duka. Duka yoyote yenye iko daraja 2. Tunaomba kwamba wakati tunaitana mtapata mwaliko officially kutoka wakuu wa usimamizi wenu unaendelea kupanga siku mtapata huo mwaliko. Tunaomba tukuje tuongee sita zetu ili hata serikali isikie kilio chetu. Serikali iko pale kwa ajili ya kutusaidia, ndio kwa sababu ikatuweka pamoja hivyo. Kwa hivyo ninawaalika katika hiyo seminar ili tusaidiane, tuone ni wapi tuko na shida ili tukaweze kusaidika. Asante sana.
bia sana so kwere tiraga so bwagare ngatinga abonsire bonsi korase sector yo yechiduka babiri bakwigwa engane yo nende mbachiko bagwesokia aso bongeri nde kweneka ngango kwanira bari emichando bagwetera ase sector yechiduka nabo igwa kwanyara lichibu limechande yo akondo to cha sensemo yabo nabo kora tumanyanga mboncheri kibulio gukora ndigwa chagete andi nakikwenyorete ase kiombe ya daraja 2 shop mbia mono Frida singenjeri bageriga buna nabatebya nigonde omonchereria daraja 2 nasimbwate biasara nkora ne bya mangana spare parts chechigari seite kara rimuna mwaigwa nyamagwa moino bono singenjonga koungana na ba mintamo ikagera nga natokire aiga omochogusi elinde ase daraja 2 singenjo yobonchereria nabo igo ase kerato gochaga ngantu bwate sector yechiduka ase bune chairman ya ito yakwanire samangana ye sector yechiduka igo nga ekere tole chiduka ali ase omocho daraja 2 Kisii County igo nga nigo togenderete kubwatana amo elinde kunyara koimukia amagimaito asengencho yobonchereria igo nga nonya nto kunyara kubwatana amo asengencho ko chamu buna abantu bechiduka ndo kunyara ko face ko se kunyara go solve chi challenges chaito ndo kunyara kubeka amabori aito goeterenchire takeire elinde go ikasetake asetakire obwango mono elinde tonyare gokonywa igo kobwa asenga sector unatua chite mirende tokababona bono nintwe amangana ye chiduka ikubono ntubwatira ntamo ase okorigeria amangana ali aturengete buna abantu bechiduka na hende ntogendete bya mono. Okay. Yes. Ndi wabete kwa wasase kiombe kege daraja 2 shop. Ase daraja 2 etwa chagete kiombe kega mwaka 2022 yarenge November nalitua chagete kiombe kega ekia iburetwe kurwa se shops sector ase sector elinde kamana koiboro kuroro ikamana korokwa elinde kamana korokwa nga daraja 2 shops self help group bono kamana koiboro kurwabu elinde gachaga kurwabu okay chama ndotabe ngomo chitene kerengerere kekyo cha kiombe ekyo ekerengere kyo cha kiombe kwa kawaida kende yansi goika ekera kwacho rumurai oiko chake gosumbwe birengereri tukasumbwe birengereri nigo twarengere group y'abantu batano asena arengo murai yobo tukasumbwe birengereri tugaikera ekiagera onyorenga esekte yechiduka nigo kero muntari mwaye igo bono nturi goja tumera na amuna abana bari bejinyana igo bono challenge yarengo ngaki abantu baitu turareta tukasumbwe birangare tukarua tukerwa kotarera etuke yemo aseyende ekiagera igentu bakorete bajite bagake kura bakakoraki bakagenda bono bakamanyanga isuguri yo murai amanyanga kiya ko bareta bono ekagera tukerwa kutumeka our resources koene kinga tuetire tuke maseyemo kubareta amo ekagera tukatware kerengererio tigango tuchake egrupu erinde torenga kya abantu bete bagokonyeka bone kerengeri kaiburirwa go okay aha ekerwa tetia watani bandenga no watekerengeri cyo chake kiombe medinga kibayire tenganiyo yarenge challenge yarenge challenge asingincho nigo twarenge kogenda twate bimonta kerengererio muntu munarende yarenge kyagero inyure ngariri ko nari chikura cyabeire one bante birengere babwate nga nigo tudere korosye group erinto chikuriera chikura bono toka abantu gatoira bobe bagatokwanira amangana amabe patirende batwa enkonyora bake banjira ne birengere byeito tokatenga bono tigango tokenderere igo challenge yaringo. Okay. Atimete sensema na yore muri kibado bwi. Yes, ninjenge ndete. Njo muri ko morene. Mboli. Okay. Ekero kwa ndere to yekerengere kika ayo monyene ngakigwa kirete. Ase kerengere kya ibuirwe. Kere kya ibuirwe nkibwate challenges. Neringa inchiraki kerabekwe erinde
kenyare kutunzwa rinde kimana koreta ekirenga keria yokoiburwa njekere nanyorete ekerenge keiga ekemaene echairman yaito nabwate umukia na nabwate enkoro yoko kubeke ekerenge kengende gakore egasi naende kemaene tokorigeria giakore egasi ekere nakenyorete inchoyo mobo narabeire nko twara taswishinga chigurupu chachakire ebirenga lakini ebintu mbiri kogenda buya kena nyorete oyomo oyore chairman ngani gawate kerenge kia naende nkanyoranga etubwate birengererio biramo bibwekaine yani tutagotwara kurengera rimaganga inkito gutete konyora kurwa ritanga nitya turakore kirenga kiriacha ritete twabwatana ekemaene twatemire naende twakereceive bia naende nabuge korokana gwetera samokoronga ekirenga kiria twakererire paka twagekiriga igonga enake receivetie asenjere ye positive nere yo maene na kubwata n'ikinguru cyane cyonse. Yes. Kirikani kero mwachagite abantu baringa mwachagite na barabona ende gukira bona igamba ringa mwabiri mu weka. Mbuya mono Frida. Ekere twachagite n'abantu abasinini. In fact twachagite n'abantu ange 15. Linda ke bagacha abantu 44. Igo abantu 44. Kitoko igotoro chingana kurukere kyarure kuru 15 yachire 44. Linda abantu ngona gotwara bale imani area no konya kogendere ng'emiro biri tonya koraki ne system tona kubeka. Lindo wake igo tugaika abantu 75. Eke tuika abantu 75 functionary yarenge nga bono ntubwate chi welfare benefits tugoji twanyorekera umuntu pengina asiririo yo omwancha to bakanyora nye start to conduct ibintu byaito ne start to begete mero biri yaito nigere mya mono nande toko yakora public ria abantu bakaranga ke iga igentongera na segento kerekia abande bakuminyokorora abangi erinde bakacha kunengia bakachikubwata bakanyoranga ekemaene this is the way abantu bakamenda abaria tukale 201 igotoro chinga eto chagite step igotwa sukire nande ekermo gore gendekia abande egekuna komenta igonga ntubwate kiringa nande yokwenda mutu gwetania iga story Okay. Chairman tira nanga sore ekyongo mentekereke gochaka asinaro romo gochakira. Timedinga ibu mwachakire na ende gukira bona iganga imwekire. Buyamon. Ekene ngeringa muna wateba ekero to bwate kiringa asinato gochakira. Na watu agete sabu tokaranga ngakito gochake gendeke. Kuruo tokateba ninga bono ento bwata makongo amakongo narago chatanyora pia buranga pu tutebangiti tokaranga ngakibon turakonyeke ekiagera bese tutegotwara u kogenda kotanja nyoni insurance tokorigererie tokoranga muntu ayo gotokonya tokamwa tokatanga ya igabo yabere bobe tigatujaga na 2020 bono tigatujaga na 2020 tokamwa na 2020 igobona tukajagera 2020 tokoja tokori biashara byetu tokori ngaki bona okay twajaga na 20 kera yetu eto tenemos welfare lakini pia na biashara byetu na bila mbita getebesa na into ekerenga yetu muna mwanya bandu tuteta magendera bono amagendera na tukarigereria tukaranga nyatore maiganto bwate welfare lakini onyore nganto bwate bya intuna biashara ntubate biashara ndo taito boost biashara tubatera kiato jine kerenge ya debo banking no ko tu bwate gerenga umwa ko yokori enkokorande ngo na robo na esha yetu tukayeka academy igemina dinge kiombe ya Darajambili shops always igo kerege ya advance inga moto tayo ora tebe na Darajambili shops tabo ya roso tokaruo tokatebanga ya tigatobe kemia kero monera ko nyara okaraki igo tokachakiremia toko nyakogenderero bono muntu ka bwata bakunda bagocho sabagento oskiri biashara byaye. Okay. Abiya sana. Kirikende tura tumanyingo project kiri mwabere mu gwikirane kuri mwa gachagete kyombe ekero mwa chakirite anya nemero ngibere mu igite mu kamenta ande na kikiaberige kubakonya. Ase kene kia mangana mtu munatoe na secretary no brayo ima wa Darajambili shops mtu wa efficient efficient tangani accountability accountability nga efario yaito nigere ya 20 tuarabi obo
kuri tugwa 20 bob asa ko kwa mirimo 20 bob twa korire ngente mo ibere bitatu munabona tugwate igento koro ngaro ngo supporta nduri ngo supporta ni ukunkoreta kuri fighter ikiagara even yo isi kuganya members baite bakwa basa kibesa igemine ine project tubwate bata koreta ikonkoro na nitore members egento kende twa korire so far ntubwate je project mune ya running project ende tubwate ne ringa ntubwate birugo ntubwate chema aso mwaka oyomo ni nusu twawe obisi twafanikiwe konyora birugo ine twanyole ni chema 7 chirocho kore mirimo na hindi ntogendereta igo twa college project na hindi ntubwate chire diko ngoja chire. Okay, abiya sana tote ndase ora sense me abo muriki ngaki obuya kibororora kero umuntu agoso asikyombe obuya no bonke bora asekyombe egente getangani bagoteba nga tunyike busi ekero bwate getekemo kukebuna ne kitageka ibere lakini ekere kwabekire bitebiri kwabibangire byabeire binge oteme kubibuna igonga nabera abenga tonyara kubibuna igonga obuya bore ekero rase abami no murabange nigo borabe obuya borobone mono utanyare kubu egente getangani ekere urabe omo tokunyara gukora umuroberi gete lakini ekere murabange emokunyara gukora umuroberi gose project aya ekere muramo nkokonya na more unabona for example okonyara gose umuntu twarira amabe gose umuntu urwarire ine member ya ine arwara koma konyara takora tikini garinze lakini asengenje nge project iri tubwate yamo eri chairman adonga ya 2020 ekere yabekirwamo twama konyora nga twanyare okwimukeria omosigo ori bune member yaitu igotoro kinyekere kwabeire ase group obuno obuyo bomo bwabo eribunde bakonyara go boost obugima bwaitu egento kende giakabere ekere oraye buna ayebweka kore biasara ekogere kere tole ase e group ne biasara tole naro ekere oraye bweka kore biasara ekera maitachi ali agosama bori yawo koyaira go chiasata keire because ntubwate kada ase kunya kogenda kunya kwira mabori yawo eri ndokonyo ekere oraye bweka ngomachere ko bakongwake lakini ekere mwachiramo emogokwana erinde gento giagaragi kiaibwekana igobono ngekere togochamo twa making eshiringi nori ondorete shiringi ekere chiomene chiakanire echikorosi egente kenene igobona gochamo kubwate ngencherene na ende byombe na bibono iga ebyombe andonzi na bibono iga birase bigokonya kire gento kenyoso na abana ko ende school. Okay, yasana omete kyombe kigana bo mwancho muri geria kumetingane kyabasacha go kabara ande tumetinga botambe ebyombe abasubati na ubanje te ebyombe tumetinwa sense mo yabasacha mna mwabere mo wesona nigati ebyombe inkyora kwanire kubatikana ningane yo mbiya mona se libori elio asenge njo tubwate watu ikoli gender equality yani nga oboikeranwe boria ase korwa ase abangina nabagaga eke maene ase kyombe gyaito etubwate abangina nigo bare more than 70%. Asoborai etubwate that equality because abarai baitu twensi buna etuba buna chairman rende mnarumo nerumo tendio ito to timbo gotanga se FIC ayo timboka ekere tole twensi to kubeka masoborai etukonya tora abarai tole 23 igonga ntuje tikote bange tutete kutwara oborai boke na sabarai aba 23 among themselves etubwate 12 bale nabwe abangina lakini ugo jabona nanda se kyombe members at least ya itorikereria sabantu bali nagotebya inga abangina nigo bale 70% igobono nga se kyombe gito abangina ekere bale se kyombe naende gegokonga mono naende ntugu nabaga gotoka se ekyombe ande mono nere challenging ose kunyara go convince umugaka goswe kyombe nere ande challenging yake kubwa
kotebya omong'ina sing'encho omong'ina omaete nerekere gento ere nkomanya ng'aki nkosoaga nkobwaterana mwakera maete ng'a independence ng'a inche nabo nkoraki nabo nkonyara lakini twaikira sing'encho ya makoro na transparency na accountability eri tobwate tokoyekora publicly tokoyekora ase obosibore ase kero omonto aroche bono ekire noe nabagaka bari barabakong'u ng'anaki banyarire koteba ng'a yaya na inche tiganye unge gaiga erinde na inche nyoro obuya bakorete ki bore gaiga igo bono nkotema tori gokora mobilization na gosomia bagaka na kubasemia SG training erinde na bravo goraki kochoini asabangina bakorete ki bare byombe yes okay chamba ntimeti ya sensemo yago mete nchira nerekera bagaka bakora imirimo amabuki nchira nere baraigwane nchira nerekera basubati baramo nchira nere bakoigwana kero kende ngonyorore challenge ekero moko bwatirana ino nabasubati tigante vega in fact ya sobrai ne vision ekiagara turi goteba nga no mugaka mugaka na baka bata kwa vision na baka konyare kana maite karo kwa vision nigenga ngana makuta akogosuki nigenga muniga diebwata makuta pone kero kwa vision nigo konyare kana erote manyeti ngano mugaka osino mongina enteke nene no rekebe boko kusukira ali kwa weke igo bono njengo bande comfortable ase onde wensi obwate vision abo mongina abo mogaka abo musae obwate vision ego konya abantu bamwabo ainche fariane nigira so muntu ngamnoyo igo bono challenge tokonyora neri ngaki muntu oyo nzachinde ochire tabwati vision yeyi bono kwanyora nga eyibonere otusumbwa yoka mbiyama okay asenseme yago mulike kero kende tobe tokore ebyombe bigo chaka na ende kwanyora nga byabere biko buneka abantu bayikibesa cyabo nkiora beko gukwanera bukorera bw'ikyombe kino gorumwa gachagete gwikira bono ga ngikirike gendete kubasigeta mugendete gwetuma asekyombe kiga mbiamono aseng'encho erineri bori rikorwa ase challenges ebyombe binge ingiye kogera bitari kogendera gose biko byaboneka litangani ekeremo gochaka ekyombe tobwate ebyombe bibwate tutebe ebitengo mbali bono ntubwate bibwate merry-go round yoka ntubwate bibwate welfare yoka ntubwate bibwate ekyombe keri ky'omwaka tokukeruka nga savings ase gesongo na ende mbali bibwate ekyombe kebwate ebintu byonsi bono ase ntubune ekyombe yaito kya Daraja Mbili shops etubwate ebintu biri byonsi nabo igo ntubwate system ekero bwate ebintu byonsi kuiko twale system yoko kira kegende buneta keire egende getangani ntubwate egetenge kemokere kando kekurunga disciplinary etubwate egetengo kibwata abantu baye kando abantu saba disciplinary yani ngamachiko ekere twali gochake kyombe ntubwate constitution constitution ere gotora una Kenya bwate constitution ekoraki ekora okurukero kende kero monda go batagira tabanga follow the constitution article fulani oiga se kyombe ntubwate that constitution yaito yekyombe bune group igonga kurwa se group eri ntubwata machiko kurwa se constitution area igonga se discipline ya marakora kiyama na exercise yama amachikaya igonga uno toko genda kando ebenga nabarai ebenga members bonse toli equally kochiase a constitution na boy ko disciplinary yama na korigire tanga gaiga ko genda toli bono nduri konyora ibaga yoko genda isiko ya machiko igongo tobwatiri chiko goika obune igento kende kya kabere amangana accountability na transparency usually akatole kyombe ekira kitoko tokorera na byombe binde byonse bire iskari abantu babikire kibese cyabase byombe bamana goika bakoraki baya babekara kinya barayibali barali babwate obongencho babwate beanjete batagete babwate project cyabo kire kando kitari kya bune kyombe kekora gitagete komana konyoranga kibese cyamana gocha kibwati njire kigenda igente kama se kyombe geito etubwate account
tubwate account ne bank boigo ntubwate chisignatories erinde no bakorwa ribaga ryo gukora ryoko ryosoka chibese kere twaetire ase effort ya members nga nchitegete okore gasigete igonga accountability y'echibese chiri chigutumika obokora buri kiombe oika twensi togo chamo tomanya ngente ngibwate value erinde tumanya gukorera igonga ndiko chikunyara nchira emoyo gutusaria gosigo tukuta chibese kurwa ase kiombe ekere members banyorire nga chibese chiabo nchire ndire ngutumika chire muna batagete muna baganetie na ende nkoreta chibwate value kiombe kinkore ngingonde te yotaite gosoka na ende boy kontu bwati project chiria members babekire okoboko kwa bororo one member nende gochikorengera ringa na abekire okoboko kwa nega ndochinga amabere nkona korware kurwaiga kidogo kona kosuna ndega tukakego ase kurwa ase project yeiga no ena yeto kunyara gosoka ase genjo kwagachire gento sokuragira kurwa na ende muro tengande te gosoka ngogo tigera igobono inero opo bisi tubwate ekiombe geitu gotakoraki gotagwa kikuna kogenderera na ende tugusabanya sato konye na ende tunyoro bunga inbonde kina kogendera boy. Okay. Maitenge byombe mbiraro biharige tisiko garero kwabahiro bobisi bwabusa next time bache bakanire. Thank you. Okay. Chema ni metenga overai by the way ngo chibole bwako nga mo especially kero tenenere tekiombe gete. Dimetia yensemo ya gonki keri kwabere kwa gukora urochinga abanyakiomba abaga bagende tagwesuguma naenda abantu korusiko gari bagende tagwanje kiombe kigana bagende tagoso. Ndochinga mu barogende te comment kana liko kya. Biamano. Challenges. Jirko braso borai. Lero na bado te anga ruto. Chensi. Ya mara te tatizo. Lakini pia murai onde kwensiore aso murai andozi. Kuikanya ore challenges chae orengana ne kiwango kiaye. Ase murai wane. Mbura baraisi. Mbura baraisi. Lakini egentekia nkeringa nyasaye wimeganda ninganda terata esekereta tubate birengali pora muna tubate karanga lia kamo eko banga kara tubate birenga ki ebinde bono kuna bono etumane ngakere genteka kugenda account chikuru cheki ombere chibasa cha kira account egento kende ekara tubate ngachibasa cha kira account ndio lakini progress ki tuate baigo bono aba chisa committee ndubwa chisa committee ndubwa tamando kome komisi basi ngokari mimi bata ita accountability pasangeri chibasa cha members babaraki lakini ndiko batia goika nyora to konyara gokori gazi muneta keire na transparency igo minute obisi tutakeiro baraki bono liria akanigwe litwa arondo basaka ntori wasakaya diria kani wenga bono obisi bono karati kentawe ni go ko mangana amangana na aria ko minyokia o minyokio tangaza mangana chia mani unaro mu lakini akaene ngeringa omuizo bweli tuko ni go kiombe kyo tikara ko bano bobui iko challenges ngoje chire lakini kiro chobo. Okay. Umerikia umuntu ganiti gosoa ase ekiombe kya daraja hili lakini nabokora tumanyanga niki kiliaga ni gutwara manya gosorora. Mbia mono ntara swa gosoa erinde nataka naende mentere chairman ngalibaga asengenjo ase e challenge eri naende e challenge nyingi naende kumajiko ita ebyombe kagera no murayo itare naende orore challenges icho naende onyorire chinguru chiria no bosemia ko overcome challenges chiria e challenge ere ne mono nekero abarai bakoigwa egento kurunga umbea yani nga okonongoneza na isikaria oimokia mangana ari ngori omotebiri ochaka koyakorere gasi immediately lakini ase chairman yetu challenges ichi egento gekogera gochietera tari kogenda poigo nigo akoigwa amangana onyasiekero osieka ngatara akoraki tarabwatia enchireri etakeire gekogera ekero bwate challenges chinde chonsipi okurika lirube kwalieteria asenjire korege etakeire eitore tonyora se secretary omotebini mbwate complain erinde keranyorire omona kugwa kon amangana ari akorete ajete ayanda ayakawaida na benga buna mwana kuna kwabura kuna kutora masakaraiga bono ya tenga ya itina korage tinda erinde tumana konyora ngetore focused ndo kunyo mate side shows dunya ko kando echiko gera moko korage moko enda muntu bono igo mbiya mona sengenjo nere na korete ki nata jitabu
eri swali kwa boringa naki omonto nkitakeire omonto go join ase ekiombe keiga ekiombe kimuna twagechagete tu raisi iga erinde bono twekire nga erasima ekerogo so ekiombe keiga egente getangani koikobe umo Kenyan citizen koikobe nga yo mwananchi bwense ekine gente getangani igo nga goiko tware kebande esinge njuto koragasi utabwatie kebande gento kendi ya kabere goikobo korengererio okuya yani ase kedali kunyara gukwana naye ende mwari zone out echama niyo kwa naye mwari zone out yani nga ikotobe balimo igona bo minute nga sound mind goikobe nga moko kwana mwaiwana egento kendi kya gatatu ekerota kero so ase kiombekiga goikobe nga nubwate egento kendi kyonsi ogokora abwonchoreria yani asokonyora mapato kidogo asengenjo notakere nayo koraki ko contribute igo nga nonyare ko contribute ko chiase ekiti keria kiombe kerie kobeka ama endigecha gokonya naye gochimotwe egento kende kya gatatu nonyare kobanga nonyare kwa attend yani nga tubasa kobanga ni gora atambe mono goikanayo gwatendi erinde nayo nyare gochangia ase obokoreri buri bwekiombe igo nga nabo igo na registration nakoreki nerororo kerogo sekere kwa itiri binde tu akore bine to set requirements tu amana gosoma ngana registration igo nga go ekere kwa chirobisi na liko mana ko rigire nga registration yekiombe because kere kiombe bwa registration yabo na rules yabo ekere bono gwa chire kiombe komana gocha asobisi ntubwata obisi ya daraja 2 aseye chiraria tubwata obisi ya itoro yekiombe ya daraja 2 shops karibu sana kero gwa chiroro erinde kwa mana gwakerwa watebunga bone kero gosoa okurakana registration yeiga erinde binde komana gotebunga kyogoraki ogosoa goito no kwororo nkuriko kongu because yekiombe kene kyomwa mwana inchoro mu orensa engeri kyamata chiri ngati orawo boenga aya ogocha obisi no tubwati tukugamba twate barete litanga iga erito twensi to soima se kiombekeria igo bonekere kyororo mona sogosoa kugitari ndugwatia machiko mbia mono sana kigero gosera sense me ya machiko chama na bokora teiga tili ya machiko mu bigita se kiombekeri egiagerere mu abere mu goika bomega. Asante sana. Gatia machiko agerere kiombeki ya sukire litangani koringa uikabuyege na iwe komanyana litangani uikori na iwe komanyana nga egento kirigo chikokora ekiagara dijiko na ribo still na bokori yombia barenga bakombi montago tanga nata keire bokora accountability lakini obuo igo litangani uikabuyege na iwe ene dijiko litangani diko baso muntu bene dijiko rinde diringa uikobwatie rules chibekire nse ya Kenya boikeranu ekiagera ntutageti nigo turaria asingicho gokorera umuntu umwana inchi uri okobeke besa yayi igo ntutageti oko west ase eobisi ekero gwaso irari igo bono dijiko rito oiso konyora nga kwa misuse dijiko still na watu okobeka kando igo egento kende inkeringa uikokori gasi muna dijiko rito rigoteba nyora rigoteba nga egente kota keire gokora sichinga kigete kina kyokora igo bono amachika yonsi niga kubwaterana kogera gokinyekyo igo bono egento ngoteba ngeringa asa machika yaito machiko nturi gutumeka machikande akarwitane nari aria abegirinese ya Kenya nari abegira ase chigurupu pati nigo tuyakongetie ase nginjo yogotakogenderia abantu baitu imbia mama. Okay, bien sana. Kero ndo chinge bibite byatunyore na neto kandi gosoaso mutumoko alinde tugetukomera no mugeni okabere nabo tuteyo muri kinga abantu bali sko gali babeire bagosoa ase byombe gosembaroro batamaiti ubuye bwo gosoa ase byombe bari baguchakie byombe kwanyaranga babeire bakobitiringa bikogendera korikende mbose mikiburi orabe gokoba Bemuno Frida obosemi undarwe ase kwanso umuntu number 1 umuntu gochake kiombe mwana ogetiringa manyanga ayabuno murai gwachakire kiombe abantu bamanyira kukwegena
erinde nga monyare kubwaterana musugume erinde monyora singinjo bokonyi kurwa sekiombekeria aigwatwara obonche nabona ateba ngobonche erinde nga yogenderere kwanyora ngwa bwati tutayite kutwata machiko otayite kubatumia yani otekutumia abantu kwegendereria egento ndaru obosemi ekerora abenganya sawo gokunire kokobora yuma na gotiringa igo ngebise bikwa bitukutire na endo gochafu erieta asengenjo nga obotenengu mboisa enirieta ligiya erieta ligiya nerigiya kwetani erieta ntibotenengu igo nga nabota keire na ende amachika na yaliense akobwate erinde tobasa goraki tobasa gogera abantu bande baumie no boseminare korwa guchase abantu bali baito patreisiko pataraso ebyombe inchirate yonkorengi urasuke etote bange keroro yomo nabo gosuka bwango sana na endo kokuna kora ko kubwango lakini yakera muri abange emogosuka ngora moko ende step more very sure yani more neke maene nga inkitmo kora kai mogosuka goje bono kugwango likoba bwango osenkoko bo asengenje kera muramo emogosuka amo igonga kero riskari otari asekiumbe ebintu ne binge omiseti asekiumbe boigo asengenje bokora ntubwato bosemia kero asekiumbe nubwato bosemia kyo komenyanyo abantu mbarokonyora gali baraba asebiombe ntubwata chipasta ntubwata abantu bachiete sukuru ntubwata abantu abanga bamanye tomagano yobonjori bamayete kera abaliki bonsi no bali mali bonekera muomera nde maria konyoro rubungaini buri otanyore kero raibweka igonga kera kwa bachoni ekiombe igonga you learn a lot ebintu mbiro kolani ebinge na kyo kubeka chibese na kyo kwebanga na kyo kubiefu kero nabantu bande na tukwato audience ko tenasa kwa nabantu abakonyora kwanyori baga kwanya gukwana igo kwanya gukwana igo mambiende kwanyora kwa bero no mwana siasa asengende kurwa sekiombe igo bono kero resiko to gusabanga obosemi obu so asebyombe erinde nayo benefit ase bintu bire binge bira sekiombe nabo yokumanya kubwatia machiko mbiyamo sana abara imbali bali skogali bakuligerereti kero kende kyorabe bokubatebya ase abara ibaminto bonsi kurwa se political parties kurwa se ebyombe kurwa se chisako kurwa se chikambani igonga murayo ndebwensi oliskaria egente getangani ga kinko basaba tigato tuare accountability tigato betati transparency yani kende gyonsi togokora tigato teyo abantu ke maene tigato korera so maene erinde nyasaye bwekana tokonye nto basa kubeke ndamwa mutu na endege ntukeri nyasaye ko iborete tokoroga ngekiringa a vision if you have a vision you have it tigakobango ikaranse onyebekense yo mugotoro yasokie nyebeka sabanto ligia abantu mubwaterane erinde moyo sugume mutu lakini asobo maene nubo ikiranwe mutari ko bisakende gyonse biyamono asitide kanye ibere igakora toresiranga ayo monyene nakiko beriko bokonyeka witrasikia ekyumbike gya daraja mbili shops egente ketangani na konyekire sana yani timma onda atebe paka mambio gokonyeka kwane egetangani ekere najete egente ketangani piritangani enabatenge korore kyombe nkumira nuri abantu abange basomete abantu bakore byasara buya abantu igobuna tole maria no ene speech yani it has improved on time asing njogo toke kyombe nakoba audience nakumanya binte bingi igo ngubo ngaini mbole nanyore kurwa sekombe egento kende gya kabere inchebene buna ko nyore ko asekombe etwa chagete gento keringa obonchereria kera nkore bonchereri ni intagete support igo bono asekombe yeito nanyore support yo kungake checkinga bwateke ogendo tumie aso bonchereria erindo chokoreki oirani ne interest eigo yarangonyira sogo obonchereria ndobwate asamangana yechi project buna bona mangana yaito yebirogo ne chitent ekere ngutwari function ongo enda seke umbe nabatebinga bono buna ndo muraya nanje nintagete mokoreki mongonye einde members otenga tigato konyumura yaba raisinga nanje nakonyekire bango enga nae bono koro murai lakini nae tegento koreki ke okonye kiombe igonga one way or the other society ya ne family yane ya konyekire kwetera ase kiombe kigasinga nje yugo safe no nyine school fees yabana bane inga tinkonyara kubeka nyomba gosase asande no ene bengi ganga nchikanye lakini kare chire bengi me akere chira se kiombe chikunya gonchorerigwa yanyora nga at the end of the year na anyorere beserike bwate faida yaye bono nene school fees yo mayete ngonya banga mara moja ngonyora na nyora ka faida kali na tumase ase school fees na kana bintu binde bikorete chibili chitakere igonga kiombe yansomiri
giankonyire bena sama asatambe. Okay. Kwani rangedeke ya moyo yensemeli welfare. Welfare ne tokonyorwa no go chamo kwa members elinde korosia ekiti gose ebakuri yokobeka chibese chirichigo tokonya kere tugwate emergency obobe ase kiombe ase bona mune kiombe gaito etugwate ase twa chairman atabenge tokuru 2020 kere litgo ngase wiki tokuru 140 echi ona under the welfare ninge bwate binte bingi lakini ndete kora kwa na mangana yekiti ya beneficiary chikuru ase welfare ntubwate unabona ase kiombe gaito ntubwate kere ndinje mune member ekende member nimbwate family yane iyo nga nuclear family omongi none na abana bane those are the immediate family alafu to extended family eyere tata ne guardian bona se welfare yaito obokonye ko toko ekere toko kuruchiba siria ego cha tokonye turamo ekere twanyorire gose member yaito anyorire ngobokongu etokubwatira na twaika ange elinde tuamo support ngakia karateki abwate emechando oigo under the welfare ekerenye kwane na raso bogale under the welfare ntubwate chi project chira under the welfare igonge welfare nero na record chi project kucha se kiombe na bono ntubwate ase ekiombe yaito ntubwate chi 107 na boigo ntubwate birogo 400 ebibi chete korwaso korusi 2020 chiria 140 kere week so that chama na kube kwamo chaisa no ibwete cha koteki cha rosi project ya ikire igo ne project chiri chama na chiri liko echigo cha through welfare igonga welfare negente kenene ndio uti wa mugongo wa chama yeyote mahali iko nere gotenenia ekeombe kiaba strong kitanyare kubuneka igonga welfare ne bwata sekimgita mangana mangi mbia mono aengana yayo muri gucha somo nchumuri likegera ngo endora somo timoko tomanya kwirana ase omwancha omorigereria nare gusabanga nonye koliskali utaraswa se kiombe eunge ligie kiombe kende yonse abwasorange elinde naye sororo nalyo kumanya bamino narekero gwato mochando naye bamino bagoikange taringira asima abana kichichi gose bali mu metra bagoikange abana chama basore ole town ole andonse se chirore asore gasi bwatana rosie kiombe ekyo nagikera gokonye ekero bwate mechando ekina kyo kanda batigere abancha baligereria esingencho yobo yo yamangana ebyombe. Yes. Yono sana so gusangana interview yono sana manchi mulire ko biriko gusangana inte kwenda se gukira bono iga ni gotra butogoswa aso mutimo komokego no tarama na chairman ko linde ngwira na tori to beto komera na no mogeni onde oyora be ka butumanya amange ko to skato nyegara birantra se kya kirobosyo elinde butogosanga amange. Amen. Thank you. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV ubwansu
obwansu bw'omuguzi. Biya kigima mwanchi omulyeria kokwalika naenda sentunda ya kabiri chingitogenda gusanga imi umurebere wense yoboncheria asitogenda gusanga n'ababwatani korwa sekiombe ya daraja mbili shops abagenda gutumanya igoro yobokoreri rwabakondo mwanchi muri konya starasa umutima komokeigo na kumanyanga ntobwate omugeni ndase studio yobereka wikirana ndase keke keribu siondo chikoba tugusanga nere elinde abeka gutumanya na kyakorwa korende okonyeria ngana bokanda gutugwata sensemo achiche mitandao sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Senga na ntokerengeri kyabo wetrasi namba yesimu ya 0792192834 otomanye asokubwatia omurobiri korkwende tengeri bagirigeri yabene kumwariganya nera tumanye nakia korwa wakire buya nango kumanya umanchi omurgeria nakiokorwa embuya mono nakire mbuya mono asoko nganjera wikase studio ya Ndizi TV msamaria tankor kupita sagini nyagaka omukori ebiasara daraja mbili na ndo mubwatani daraja mbili shops. Karibu sana Peter Sagini ya studio tugusanga n'umwanchi muri ya kurende akora tumanyenga mbonche likiburi gukora sekire ya daraja mbili ndiko betko gosoa sekiombe kiga bonjoro libwana niko indo moania we ebirogo daraja mbili echiro na ende gonde mbate duka yoko ni serious ige biasara marakabere byonsi nebyana ndiko betko gosoa sekiombe kiga kiombe kiga na soete 2022 omutinyo lengo December kwalinga mani bari babete bagochaka ose bachaka bono ko bagochaka nanje ko narora bachakire nanje bakandangeria sengenchonde oyomo bosa abafanya biashara bakantaibe ntonkera ikia nanje ngachiunga na barabwa sobwangu akirikenda ayebuno monyene Peter ingikelikia gosegete tegosoa sekiombe ekiombe gento gekogera nase natware tokogani kwa gosoa sekiombe igonkorra ngekerole nabamino ngotwarore liberera na ende gento kende nkeringa ekero konyora nga nubwate nkwana gete gosomo chando gete igoko okoera bwanga ekoranga gokonya bari kibirengererio biya sana chama ntwira na sensemo yawo na gukora tumanya welfare yiga ngikeria gukora abantu balingana rumuri mpesa iringa mukurwara biya mono Frida egende tangani ntubate welfare ni welfare nero utu wa mugongo wekiumbi gitu welfare ase oyo mintare coordinator welfare nero ni gotonye begito asinginchi yokuigura kurigereria obokongu bwe member abo kuigura amangana ya economy yaye obonyori bwaye bw'ekibesa ekero tutaete kuigura goche side ende no tokorigeria welfare amangana echiwu welfare nende litokuru ya 2020 igo amagenderero ye group igategemete mono welfare ekiagera welfare nigo bagotumika amagenderero ayo erinde basanga n'abandi kirikende welfare ye project kichiri bwate echi chigotegemerwa ni group yiga welfare ye number 1 ni bwate project yoko konya abantu baye namba 2 ni bwate omororio gwokoigora ogwokoigora economy y'abantu baye osabanyori bw'ekibesa osama bagaye emirimo asa abantu baye ekiagera neringa welfare nereko yagole chiten 7 welfare nere yagole birogo 400 igonga ase birogo ebyo ase chitendi echi ngosanga tuli nabandi nyambe bari batayo ekiagera intwe toko ba tent batoa chibe
batu achibesa ige welfare na indi ne bangite koigora koigora obonyor bwechibesa bwe group ko just insemo chinde amagendera mange ye group ni ga ko base welfare. Okay. Mbia mano sana. Pita to cha sensemo ya wekegera na yore coordinator. Kekede nkyora semyo mwancho mulgerelia igoro yo buya bogoso ase welfare yanse. Obuya bogoso ase welfare no bonge. Ase ngiche kerora ibweka tuli konyora obosemia. Tuli konyora egento gekorokwa obokonyi nigo konyora otigareta ibweka bune ntakana. Lakini akeroso eta ase welfare nigo konyora ng'a obongo bwa nkoigoka bore ngokorora ebinto ebinge otare gocha gokora ekerora ayebweka ekerora ayebweka igokorengereria aenge lakini ekerora ase welfare okorambaria ebirengereria are bono okonyora abanto abo oyobwate egeke igakokereta ase welfare noyobwate ekende mwene oreta ase welfare kwanyora birio otabwate kwabinyorera iga ase welfare bono welfare nebwate obuya bwayo obonge egekogera mwachira amo nebirengereri bikero yo mabwata akobireta mwabisanga mwanyora ng'a mokogenda mutu mutabwati mochando ndi bonse naende burito bonde botayo. Okay. Ekekuge ya chairman ya welfare yiga ya daraja mbili kekende nkikerie go consider omuntu manya gokonyeka. Ende tangani Frida onya ta ende tangani ase welfare ntorigetie ng'a oborenga nani welfare asenge nchere nga negento togosanga into twice tebwati monene tebwati moke ekero torase group yaito asamanga ne welfare nigo tobwate 2020 egento getangani naki ekito consider egento kia kabere tokorigereria omonto manya gokonyeka nkorigereria tore ng'a kia gochangia ng'akia gochangia naende ntogeta amachiko make make yo gokonye group eyo korwo twamenya korwo omonto oyo beneficiary ekiagera eye ne insurance ya member bono insurance ya member tokoruisika ogende ase insurance ende yonsi atange gari yare ne jede insurance ibwata machikane igase welfare ntobwate enchira efom nero wichori muna insurance korwo twamenya koranga no ichoriti coordinator noe ne timu yae bakoringa no ichoriti ebintu ebi korwo bagakara bakoranga no ichoriti hande bakoranga no mwana chama ore ngo changore buya korwo bas bamenya ko consider. Okay. Biya sana pita kumanyinga ase welfare yiga ya daraja mbili mpanto kibali bukava abante gokava nigo twachagete tokaranga tigate ekave family yori ore member ekero omonginaro igakoburio igakokavo mugakoye na abana baye na abaibori abaibori aba igo twaroche ng'anto oko batigesi kora kini mbali abaibori bechinsemo chionse abaibori bensemeyemo. Igonye no musubati korwa abaibori korwa sensemo yaye bono ne aliga bwate nerogochora bono tomutigirete freedom aligereria ng'a igakorusio yomo bwoye arusio yomo sobo igokonyora ng'a sobo mbayo bonsi areta ababwoye bona abwe nerogochora omanya ng'ambara byakobeka lakini lichiko ligototebia abaibori barenga babere naende ise gotoka abaibori aba chinsemo chionsi mbayo ibageriri kogenda igo nayo korora ng'a ase chifamily chaino chionsi korwa soiboire na osogete ningo kobeka libageri kwa niaba mune guardian bono okorigie guardian kwa niaba ya baibuli. Okay, igona bakoreta nayo mu murumu abo. Nayo mu murumu abo. Yanko yaye, anti yaye, naye no mwana oye. Libageri. Okay. Chemeneke togocha, ese ukemonta berika boso ase welfare yiga. Temete welfare yiga na mabete nene tegosina kero monta arwalire ngikerie tenenete. Biya mano. Nkoira na segente kia baibuli babere i muntu tanya gutwara baibuli bane etwari ememba ni gutwara wo baibuli oyoro mongira nomo nomuga bono di bageri di gotigeiro igo iga uto gateba ngaki
igo abutukaranga nebwenerete okay togocha esaiti eye embori yangu erikwenderio okay kero kende enkie welfare geikorigereria no kero omonto arwari narimo gocha mwamusira gusana kero omonto asiririo yo mwabo muya mono welfare nigere port sites but ntu twabwate challenges asensemo yoborwaire kurinde ntogendete kurigichinjira so far asenge twaroje nga challenge asoborwaire nigo charinge igoro twachire ne system egotebanga goikatona chire bone member ya ite insurance bono ntori gochiko banga ni tuto consider a member ikiagera ntobu ati qualification mono ntobu ati bomanyi mono site eyo bono tokaruo tokarigere nga mbuya asoborwaire tonyore insurance ikiagera ko maiga ni gotwa byansi biro pati enchira twaroche byango ntwaringe kebepo ko deal na mangana yorwaire pati ntwa kigamba members tukaiguana nga togende bagatutuma togende tokora inquiry erinde tochine system ya insurance by the way group yeito nto wate planning ya na members baito igon kaite nga bwango iga ngoso abara se insurance na the best insurance in Kenya erinde konyara kobakonya igasi chinsemo chonsi ngo considerable okay sana aibuno mu coordinator nga kyogo coordinate naba chimembe chiga kwa manyanga uyo igana nyore tomo chando lichiko ligototebiga se kiombe ni lichiko twabegete twensi kero montanyorire arwari tari nyakitari esimi ngwa keruto le kulingana na sheria ata nyarebe no murwire nari nyagitari twarigie timu nero rota chorete egochikorera omurwire ori nyagitari kumwirira matunda yamanya goika ekero omonto abeire ng'a osirire igo tobegete ng'a eripoti goika esimi yaku ase omousika na omousika ekero anyorire eripoti eria ogenda ase ofisi origereria chifaeli chiaye chifaeli chiria ngoichoria are chiform buna omanyene ekiombe gochinse ngoichoria are beneficiaries bonse bono twagenda rietari riatotebi nyare bobeire gososirire twende faili ali obisi twachekie faili na cheki na rigereria ng'a eri faili eri nero twanyoe faili nero erietari rina egundiro na nyora ndiro ekere nkonyora ndiyo tituri gocha imebune kiombe aye togotiga isikoringaneri bono ndirigeria ito lakini akere twanyorire ng'a naro erietari norire ne photocopy yekebande noere kulingana buna machika goteba rio ribono togosoime twamanya ng'a onyorero bokong'u naende twamanya ng'a enka yasoba asarwete ng'a igosoyo nyagosira ng'a yagochiko gachwa ing'a itogwenerete komutarera nekero twanyorira yonsi twabanga twaimoka twarigie endagera twasoa egari mpaka sobo twamokobera endagera buna ekiombe giogochikonya korageria abageni baye bari bakonya komutarera aha ekero kurigereria maybe ke abantu baroro maybe mwateba ng'a omonto agosoa anyeni ncho musfati nasoa na abana bane na abaibori bane kero kende na kimo mokorengani chi beneficiary echiga omonto narora asoa bine nchenso engo sembwata abana 10 narora asoa bwatu omwana oyomo ekero mokurigereria ekero mogochiko mokonya ngikeri mokurigereria abana tobegete abana gwekera bare under 18 years ntori gosoa oyo etaneti 18 oyo abeire omonto omonene obwatire ekebande bono togokava togokonya omonto ore under 18 naende ekere tokomokonya oyo ore under 18 abana ntobegete mpaka 5 elimiti etoigeti 5 bono abana abatokobakonya mpaka 5 twakonya omong'i na omogaka igo ngomenta sayo ekero twabegete igo challenges injiro muna gwatebire ekiagera omong'irango jarari oteng'a bono maete bana banemba iyo mbari under 18 lakini ntobwate ribaga ibwate rito ikwani ase eng'encho ntokoete ribaga obeka abana bao under 18 igo nyore tobwati abana chokoro
igo gento togoteba ng'a tobwene tigosiriribaga na erimo ng'ase ng'inchaye otabwati okay mbaro oche singomata bataderi kobeka etokobata ng'aye beke omonto orakoreki oria kugijeri bagatoreki igo ngoturite tore members baito ikoni. Okay. Asa welfare yiga tumetinga 20 bobo yiga mugwakana ego kaba family ya spigo sekero umuntu oyo ngwakana 20 bobo. Liswali lichibwe elyo 20 echi nachigo kaba abantu aba bonse nchirinke chibesa chiekera omuntu akoigu 20 akoranga necheche lakini chibesa chinyinge sana Intendo chomete ne chinke sana. Chibesa chinyinge egekorekera gwekaransire mesa ku diri ne chibesa chiria inchiko banse ya 15,000 ya sabantu bali tobwate igo bono kere wiki kogacha 15 weekend 15 mutinyi wakora igo noroche chibesa chine chinyinge nchiringe bono igo chigo kaba abantu beneficiaries ya babonse. Okay. Kimogo chabona mwa consider gaiga asekero montanyo ramabe mugwate ekerengo kelimo kwenda chibesa chirimo koira gose kimogo chamwa kora. Ntobwate. Tobegete Guardian koso moibori igokero omuntu account yaye korusi ku 200 shillings. Times y'abantu bali baro. Gekora chibesa chiri tayari chira account tali to kuchigusaba kurwa members. Tayari to chigachete bachiruete chiro. No kolete report ya se meeting nyarebe taranyora bese chiaya bali bale chisigine toli baiguribaga basoki chibesa chiri baoria ochigo chakire biasara nyore ngo munya biasara abakonyora ore mairenjera chinde ka rutumire chiachi komo ane pogo chake biasara biaye lakini etoke no mwana omuibo no ori ore kiombe no mugako yego sumongi noye guso abana baye mwana oyo mobo barabukera omuntu account yaye korusi ku 500 times y'abantu bali barase kiombe. Okay, igoto tebe etofauti nero rekero kuligereria asensemo yaba igori na asensemo ye Guardian. Akego cha sabana no muntu uri omonyene. Na limo korusi 500. Okay. Chama nikora tumanyingo ase welfare yiga. Nechibesa cyoka mokaina na gosengo ikamore ori onyorera mabe anye chinga kichirichi amanganayo. Tangani megantara ja sebe igori erio narenge kora teba igoro ya 20 bob chusi ntwarenge na Equity na hinde na batebetiga na hinde kina kiakarenge kianenga barawo omaete Kenya no nere ngina yeto nere papa nere mama arafu ntobwatega chibank mnabono intuna na nenchi member cha Equity Equity naba muraba itabana nga bayikire bokoraki bayete korerio efariu yabo mune bank efariu yabo nesidi by the way nigere chisenti yani esenti ya sebare gosira eyo ne negete ke okumia sebare asingeje mbama tenga esenti ngentera koneka nene na se group yeito efari yeito nigere 20 bob bono asa mangana ya 20 bob egintu gekoba 20 nenke mbare bakoru chiri wibere lakini pado chitari gokorake egintu togokora commitment ya accountability eyine kogeria ya make a sense ye chibese chigoro na 20 bob igo kina ngoiraneria igo taringa chiko bachinyinge nige kobe use ya mana ekera accountability korete abate batelete boronge miyamano. Okay. Boli no. Lisori rinde na banko boli ndiri na ase welfare yiga mabwate asensemo ya daraja mbili shops. Kirgene chibesyo kamoko ina na gusengo ikamore omuntu orio nyorera mabenko mu ikamorange nkomutarira muri usengi mu mwaka. Miyamano. Muna twagoteba obwanje nobo mwimukuru webesa. Igo ntutanga nitibesa. Mune welfare ntobwate chipranchinde kurigerira ngaki membera koreki irabe ntobwate chibesa ngorutore komutarira tore
boigo yani ebintu byasi ngokora tore kwene kinga omuntu emembe yetu yeigure riberera engaki yabwate embeo igo turi kurbesa choka still members baitu nkogenda bare bagarake bamoa ngora bamufariji koruo baranywe nase kiagero maite tumerante tauni ase kero mutagete bari bono ntumaite insa chindejera members ya baito na bakogenda bakora una coordinator bagenda bamorigereri barenjera kuruo baje barutebya na itu twakoraki twamenya gocha kogenda bono komwa pore baadaye ase chibese chitokobeka pia ntobwate muna coordinator tebe ntobwate ngendo keri tokomuira muna negeka ikaya ntumaite na bwata bagenya bange nko igona bwate tatiso yendage naende twamenya kuruo twamenya ko manyanga ingake yaringe garinka na bwate challenge iwe chibe nsachine nyoni byasara bwate bingo bya bataki nigo bya gwete bono twamenya gocha ekero bukomburi bwa erire twamenya gocha bono twamuriria pesa tiri kunywa ne siringi ebese iria bono nigo tokurusia account byayo twamuire engima bunere ya transaction tiri obaraki tiri kurusiwa erinde nere ochakira korege ngaki abana bakwende skuru ngaki agochaka kwaka ne kyombe nere naenda abande banyore toro jibona iko nabo tokokora ngo concept tore okay yes sana coordinator nabo kora tumenye nsemo yago challenges kichiri kwarorire ase welfare yiga challenges ya se welfare nchirio konyora abantu gotore muna mwanya abantu nkweba tore kwanyora umuntu onyorira umuchando genda se file kwanyora nga taraikirania machiko gose no muntu monyorire tanyare bonyorire kwende file takoreti kende muna lichiko lire bono maete gopiti kulingana ne lichiko kubwate lichiko tomotigego egekogera ne lichiko kera twamotigiro maete gwike murungania naende gwikomanya nabwate nera abasani baye goikana barauge murungani gakinonyeta akorete mware komororera amabera bono kulingana ne lichiko goika tubwati lichiko tomata inga bono tigoyo leto mungao ogo present libagerio oyitwara mutigire naende ochake goikirania maganie kiombe gosesheri bunere aichi ne challenge togoitera challenges ne chinyinge naende nabo goikonyore nga noganetie baikera ni bonsi mbali goikerani lakini rende konya gochikaka mwatore lakini asenga kienkagerete nga members baito baikira se bakuigoka obongo twagendereire buya nonye challenges echichiro chinke kagerete kere twachageta abantu twatigire isiko essence ya mamu ne imbatatu kera members baroche nga yaikeirego roche nga bono basubokire babeira abantu abaigweri okay yes sana chiamenekero kuri ya sense yago mabako gukwanira nga mugwate chi project yotebona for example ibirogo ni chiema timetie totebe nga ninchi ndase welfare yo nabere nkonyoro bokongo nga kimugo chimwa mwa charge nje ndagete maybe chiema chiri ntumeke ibirogo biri ntumeke mbiyabona enkwana nere twachakirite ka twajagete twatebeteiga itokusieke biasara twajagare biasara binde ekero twajagete ne challenge asamangana yogoteneneri tukarora nga ekero twajagete kugura project eka twajagete ko project itintangani ntwa yakabere ntwaroche challenge yokoena ne binde bifuri koro tukabeka amachiko tukaigwana ne group nga eyeyoka twakorire ntangani nigere ye biasara bye group koro ntwagite tukagura twagorite chiema ne birogo bono igachiko genda se members ne member ya nyondo bako iga konyore birogo 50 na neema atari wakanira akogenda okole faction arafuira ne bintu buya na machiko nagoteki naro igo bono eye ntanga nintu akora lakini twachiri twa consider bono kurwabo ekende gionzi kende membara atake naro na bago baraki na bago consider kiombe asekendi gionzi ara atake bono lakini into bwata ebinde to baraki
naende tari ebi bioka ntobwate ebirengererio bia members baito ng'atari borwaire bwoka obasubwete ng'atari makweri yoka abasubwete chichallenge mbawata ase obogima bwabo nabo okonyorekana ng'a ntore ng'aini nyone ebiare ebibere ng'aini nabo okonyora ng'a ntobwate ebirenge ng'a chiproject echi ntotakeire koigorora chiproject korwa ase ensemo ya welfare chiproject chia members eng'aki etobwate ebirengereri ng'a members baito bataretere kero omonto okogani kwaye ninki atagete egente getang'ani atagete akonyi ekiagera nabo okonyorekana ng'a ntore na emember lakini tabwati nguru chiokoaga chicho bono ntobwate ebirengereri ng'a inse ya welfare tochakie eproject kero omonto o project eri akotaki atagete nare ora ase egroup pati otagete anyora oborema ase akomenya igo pato ntobwate omoroberio ore andana kiri twatanga pato emiroberi nemengere chini ya machi kutaka koimukia obogima bwaba babantu igo ntogendereta with time nkaete ng'a obogima bwa members baito ntotake koiraneria amagori abeire asobire ya matuka amange komokonya ase intamwe ase incha yokoigora emirango y'ebiasara byaye mbia mama coordinator abakora tutabi ng'a bono igasi moikere maybe omonto narore isiko gari obwate ekerengeri kiogosoa ase welfare buna twabere tokwaeresera ekende ningikeriaganeirie abekagosoa ase enseme ekera atagete gosoa libagandiro nekera aganirie nigagocha ekati nerorora koegwa eyagoichoria details chiaye eform ekati eri akoyaka na 50 aira no office yakere chiabeire chiesanire chiekewango kerigeta keire bakeruchi simia ekara ngotigore namba ya simia alia bakeruchi simia bachobisie secretary mo general secretary ombarangeria orwaro bakiresa ne sabu agwakerwaria ne yiga weka akane makulingana na bande ebaseri bali korwa abekerwa registration fee yabo abekerwa chibasa chie uniform abekerwa chibasa chie kerogo na binto binde ne welfare form ebinte byakera akeru arabu amanya kobekerwa chiri 2020 asa abande bachakera January up to date chimenteranibwe ate weina ere sabu agwakana era chiungeneke chema ntimeti engana nere abege ko nchira natware ko gambega nabona nyere nga inchina bere ngoso ase welfare go se member nero ya bere ke ngoso ase welfare ya siriri obuguma bwaye nari nge member ase welfare mwaga chagete gukira bono iga kero kende na kibono mugocha mwakora maybe onde narorora so abega konyora chi benefits iri ari gocha konyora gusinga kimugocha mwakirisa byaye mbuya mono sana eri ni swali ya nainde bune group ero chimotu ntobwate meroberio ase group yaito ntogende ta mangana registration ya membership number eyene card ne kitambulisho kie group okoewa iga ngoichoriore chi side Jones nkobe kori paka next of kin ngai gemine tinga ekere member yaito ya asirire nteri egosira ekiagera tegosire ekiagera member iyo nebwata abantu komaega beneficiary mbagoteki baro igo next of kin niga kwera ni bagerio kurwo amanya kwa mwanga nkogendererare ose niga gotiga igo bonero amwera kini ndi bagendi koteki ndiro pakepechi ya enero mnago nyago kare kwende na koteki okay gakwa mwatari kogenderera gose na bora nyarenga ya moko ngire takonyara kogenderera bono abuna ina ebuye kana geko ara ko waikira over 18 na majukumu ao nyoeno moiborika na bago re na nyonga oka bone kero kwa kana ta ubite ngako chimwa kara coordinator rata tebi galunga maybe anyalo mondo sirire ko rugari ase ekiombe gari ngorusi muri 500 from every member maybe ara chibestia ya konyara birika go contribute ko mwaga chage tenga kimoko kora esabu yaye ngwa kirware benefits chonsi
kyo muusika oikabae gwe nganonya tadinge tokobwaterera ng'abona ebintu biri egente getang'ani nigo tokorangeria next of kin nero oyo twamatenga ebintu byaino ebi nebi kwaroni ekero twamoa chirikira je bakwaewa kuruo bamanya kwamoa ng'aki nkogendereri bare ekiombe contribution gosengo karabareki gosengo tigai kwaroni bona ikiagera ine uamuzi omonto binafsi igo benefit chirachiwe kanyo family we kanyo sana sokweresrega sowa koneta tutebingunga marorokia mubwate ase welfare yiga matukabusyo matukale motwe etobwate ebirengereria ebinge na ntogosaba nyasaye atoesebe nobong'aini ekogera ntumwanya abantu ekera tore gaiga gantu abwate ebirengererio biri motu yaito ng'a toise korigereria buya ntobwate egento tokoroka table banking yaria nonye welfare kere nero ebogoretie ebi bionsi abantu ekera togocha koenda motu antarengerereti ase eng'encho ntoreng'aini kifedha na kibiashara toiranie percentage niri gokonywa ria ase ekiombe koimokia abantu igoro otegwa